Қарашаның 15-і қаржыгерлер күні. Өңірдегі сала мамандары ел экономикасының дамуына лайықты үлес қосып келеді. Мерекеге орай Құрманғазы атындағы мәдениет үйінде салтанатты шара өтті. Жиында тексеру комиссиясының қызметкерлері көпшілікті мерекемен құттықтап, қаржы жүйесінің дамуына сүбелі үлес қосқан жандарды алғыс хаттармен марапаттады. Бұл күні қаржы саласында жемісті еңбек етіп зейнетке шыққан сала ардагерлеріне де құрмет көрсетілді. Бұл жерде қаржы саласы қызметкерлерін басын бір арнаға жинап, осындай іс-шара ұйымдастыруды қолға алғанбыз. Бұл Атырау облысы бойынша тексеру комиссиясының тарихында бірінші рет тойланғалы жатыр. Осындай алға қарай жалғасын тауып, осындай үрдіске айналып, жылма-жыл тойланады деген үміттеміз.